Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן ריש נון בית, אינמיטן סעיף א'. So, נעכטן האבן געהאט געלערנט וועגן somebody has כלים אדער זאכן וואס ארבעטן נישט ערב שבת, וואס הייסט? ער לייגט אריין זאכן זאלן ארבעטן ערב שבת, ווי למשל ער לייגט אריין וואל זאל ווערן to get the dye on שבת, all these type of things, איז אונז נעמען אן אזוי בית הלל אז most of the time עט עס זיין מותר. חוץ פון ס'דא אפאר זאכן וואס איז דא א חשש, די די special חשש, but נארמאל נעמט מען אן אז דיין אויב דו האסט אריינגעלייגט ערב שבת האט שוין געארבעט ערב שבת דיין זאך מעג עס פארן ווייטער אויף שבת. אה, בעצם די you asking א very good שאלה, you asking now what's with א dryer, איז די dryer בעצם ווייל די דין וואס שטייט דא איז מיט די יא. ס'קען זיין אז דא א שאלה אויף א dryer וועגן מאכן noise, כלים וואס מאכן אסאך noise, מערטשעם will get there, אז קען זיין א אנדערע שאלה, ס'קען זיין דא א איסור, אויף א זאך וואס מאכט noise איז דא א איסור, but קען זיין ס'ווענדט זיך ווי ווי we'll go into it ווי let's say let's say if it's on right before שבת וועט מען פארן אביסל, what's with let's say dishwashers that you wanna put on שבת זייגער זאל זיך אנטון אין שבת, it makes a lot of noise, or vacuum cleaner, I don't know whatever you gonna use, if it makes noise maybe has a different דין. Okay? ס'דא מענטשן וואס האבן געוואלט אפילו מחמיר זיין אפילו לגבי air conditions. Because a lot of you know the window air conditioner makes a lot of noise. Okay, well now one at a time. So דא איז געשטאנען אז ס'איז מותר. יעצט דא קומט אריין די באוויסטע אגרות משה that people always use אז מענטשן זאגן אה דו דו ווילסט דאס מיקל זיין ביי ר' משה יא? נעם אויך אזא חומרות. What's איז חומרא? So people usually show on this ר' משה. דא אגרות משה, דא איז משה פיינשטיין שרייבט אין די תשובה אין חלק ד' סימן ס' זאגט ער אז די עיקר פראבלעם וואס ער בלייבט אז פארוואס א מענטש זאל נישט מעגן נוצן א שבת זייגער אין שבת איז וויבאלד א שבת זייגער האלט ער עס זלזולי דשבת ס'זעט אויס אזוי ווי א זילדענע שבת and if I remember good it was written בערך seventy five years ago I think seventy seven years ago פונקט די תשובה. So ממילא, it was a long time ago, and it's like today saying people gonna tell you, what's gonna be if robots start working on שבת, would you let, וואלסט עס געלאזט אדער נישט? ס'קען זיין ס'איז געווען אביסל, was a newer thing, און מער מורא געהאט maybe, could be, could be that's what, וואס וואס האלט ער? ער האלט אז ס'איז אסור בעיקר אלס זלזול שבת, ער וויל עס צוגלייכן צו אמירה לעכו"ם, אזוי ווי אמירה לעכו"ם, דער רמב"ם זאגט די טעם פארוואס דו טארסט נישט זאגן פאר א גוי צו ארבעטן אין שבת, איז די reason איז ווייל אויב וועסטו האבן א גוי לעבן דיר וואס וואס דו דארפסט טון עסט ער טון, האב איך מורא אז א מינוט אז עס וועט דורך גיין צייט עסטו שוין אליינס טון, הוא הדין דא זאגט ער דא אויך. ס'דא מיין שבת זייגער ס'וועט זיך טון אויפמאכן צומאכן lights whatever it is, האב איך מורא אז ער וועט אנפאנגען צו טון אין שבת און די מיני חששות וואס ער האט. ער בלייבט בלייבט ר' משה אז lights מעג מען because lights is became such a normal thing that it works with people open and close ממילא ס'זעהט נישט אויס ווי קיין פראבלעם ביי מענטשן ממילא וועט זיין מותר ביי anything else וועט זיין אסור און די וועלט האט נישט אנגענומען אזוי בפירוש אין דעם איז דא א תשובות אין שבט הלוי און אנדערע פלעצער וואס זיי די אלע למעשה, פוק חזי קוק אריין אויפן וועלט, everything איז מותר, חוץ like you asked, פונקט אן א wash אן א אן א dryer or anything that makes noise, איז א separate שאלה, we'll מערטשעם get there, could be it's worse, okay, because because it makes noise, ס'איז מער אוושי מילצה, ס'איז מער א, ס'זעט אויס אין די אויגן פון מענטשן אז די אז ס'טוט זיך דא עפעס. Next. בעצם וואלט מען געדארפט אפשר אריינגיין באריכות but we're אביסל behind. בעצם דארף אריינגיין דא, what's the difference a lot of things that are made with with that's made with automatically, computers, און אסאך אזעלכע מיני זאכן. וואס איז נוגע אויסער very much, ס'קען זיין נוגע איז וואס ענליך קומט אריין דא איז די שאלה פון somebody has like a soda machine or אזעלכע מיני זאכן that's working on שבת, ס'ארבעט זיך אליין, איז דא א באוויסטע מנחת יצחק וואס אונז האבן שוין ארויסגערעדט אמאל, וואס ער זאגט לכתחילה זאלסטו זינען נישט מייחד זיין דיין געלט. און זאלסט זאלסט אוועקגעבן אז דער וואס וויל געבן געלט אויף שבת, געסט שוין אוועק פאר שבת. און דאס איז דאס איז א פלאץ ווי ס'איז ווי ס'איז דאס איז א פלאץ ווי רוב זענען ישראל, יא? ס'איז געלונגען. so דאס איז אויב רוב זענען אידן, יא? זאל מען עס נישט טון. okay. לאמיר לאמיר גיין ווייטער, יעצט גייט מען אביסל צוריק גיין אויף זאכן וואס איז געווען פריער וואס מ'האט געלערנט פריער, יא? welcome back ר' צבי. איך האב נישט געמיינט, איך בעט איבער צו א פליג. צו א איד וואס איז וואס איז געווען אונטערוועגנס פאר א לאנגע צייט און ער האט פרובירט מיטצוהאלטן אן די phone, און זיי מעגן זיך אלע לערנען פון אזא רב צבי. זאגט די הייליגע מחבר אינמיטן סעיף א', אונז האלטן ביי מותר, ומותר למכור, די last words on the page of my משנה ברורה, מותר למכור לאינו יהודי להטעינו סמוך לחשיכה, מען מעג פארקויפן פאר א גוי און און אנצולאדענען די בהמות אדער די גוי whatever it is פאר פאר גלייך פארנאכטס, ובלבד שיצא מפתח ביתו מבעוד יום, מ'דארף ארויסגיין פון דערהיים, די גוי דארף ארויסגיין פון דיין הויז פאר שבת, בעצם אונז האבן שוין אסאך פון די נקודות האבן שוין געהאט געלערנט אין די אנפאנג אין די סימנים פריער, now he's coming back to it, ובלבד שיצא, זאגט די הייליגע משנה ברורה ח'. ורצו לומר, דאי אין שהות לזה, אויב ס'איז נישטא קיין צייט ארויסצוגיין פאר שבת, או שאין היהודי מתנה עמו שיקח עמו בשבת, ממנו בשבת, אף המכירה אסור, אפילו די מכירה איז אויך אסור. שטימט? אויב די אויב ער האט נישט קיין צייט ארויסצוגיין טארסטו פארקויפן, מעגסט אים אויך נישט פארקויפן. בעוד יום, מבעוד יום, איז געשטאנען דא אז דארף ער קענען ארויסגיין מבעוד יום, פארוואס? כדי שלא יהא נראה שהישראל ציווהו להוציא לחוץ, זאל זיין, זאל נישט אויסזען ווי ער די איד האט אים געהייסן ארויסצוגיין, ויש עוד טעם לזה, שלא יחשדו את הישראל שמכר לו בשבת, או משכנו מידו, זאל נישט אויסזען ווי די איד האט אים פארקויפט, אדער געגעבן א משכון אין שבת, ס'איז two reasons, אדער זאל הייסן אז ארויסגענומען לחוץ, right? אין אנדערע ווערטער, ער נעמט עס ארויס פון די עירוב, אדער די פראבלעם איז אז ער האט אים פארקויפט אין שבת. זאגט ער יעצט די משנה ברורה זיין נפקא מינה לטעמא, ולטעם הזה אסור אפילו בעיר המוקפת חומה, במקום שיש עירוב. ס'זאל זיין א חומה אדער א עירוב, נישט דא קיין פראבלעם ארויסצונעמען לחוץ, אבער דאס אז ס'זעט אויס פאר די מענטשן אז דו האסט אים פארקויפט אין שבת איז א פראבלעם. וכן הסכימו האחרונים, אזוי האבן די אחרונים אנגענומען. דביננו לענין מכירה, וכן לענין שכירות איזה חפץ ודאי יש להחמיר, אפילו מוקפת חומה ואין היהודי דורש שם, שיצאו מפתח ביתו מבעוד יום. די question איז, ער דארף אנהייבן ארויסנעמען די סחורה, דאס האט ער פארקויפט. דארף זיין אינדערויסן פון זיין הויז אלעס פאר שבת. אלעס פון beginning to end. ער האט פארקויפט דארף מען גיין א bedroom set, ער קען נישט סתם ארויסנעמען די ערשטע בעט פאר שבת ארויס נאכדעם די רעסט פון עס אינמיטן שבת. לכאורה יא. דיין שאלה איז זייער גוטע שאלה, ווייל לכאורה וואלסטו געקענט טענה'ן אז אויב זעסטו ער נעמט שוין ארויס איין בעט פארדעם, זעסטו שוין אז די מכירה איז שוין געשען פארדעם, right? ס'האט זיך שוין אנגעהויבן פארדעם, ס'מוז נישט זיין, sometimes people you know maybe you finish די מכירה only half right afterwards, אדער אפשר האט איינער געזען האלב פון דעם וואס דו טוסט טוט נישט די גאנצע זאך. קיצור פשט האבן נישט די גאנצע אז ער דארף עס ענדיגן דארף ארויסנעמען אלעס פאר שבת, and it's very נוגע, very very נוגע, people have געוויסע זאכן that they want they should be picked up on שבת איז א פראבלעם, someone has a warehouse און ער וויל איינער זאל עס קומען נעמען פון זיין פון אים pick up, יא ער גייט נישט דארט זיין קיין ארבעטער ער גייט עס לאזן אין א פלאץ ווי די גוי וועט קענען קומען, א פראבלעם? someone has anything, it could be a mechanic, a guy wants to pick up his car, now most people don't leave their garage open, but let's say א פאל ווי ס'האט ווי ס'האט, if it's פון זיין מקום, פון זיין פלאץ, איז א פראבלעם. sometimes they have lots, they have let's say they have let's say parking lots that belongs to a few זאכן אדער אז אז ס'דא אמאל סתם איינער פארקט אויף די lot, דאן איז א אנדערע זאך, but אויב ס'איז די גאנצע lot אדער די garage belongs only to one guy it's a problem. און what happens if it's an industrial area וואו there's no אידן around? שוין געלערנט אפאר חדשים א שטיק אין די beginning. אבער ס'דא מענטשן וואס ווייסן יא אז ס'איז דיינס, אז איינער ווייסט אז ס'איז דיינס איז דיינס, אויב אנדערע מענטשן קענען נוצן די lot, there's a lot of times that it works, there's a lot וואס belongs to let's say more than one thing, דעמאלטס איז א אנדערע דין. יעצט האבן מיר געהאט די שאלה, אונזער guy דער דארט יומי. that does the lights, he once had such a שאלה, איינער געוואלט דעליווערן א קאר אדער אויפפיקן א קאר און he has די שאלות a lot of times, a lot of times די חברה only come on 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 Saturday. Right, the end of the week these trucks drive, so they bring the few cars at a time from I don't know where, and he was making lights on חברה from from Florida, so ער האט געהאט אזעלכע מינע שאלות. שוין, זאל די אייבערשטער העלפן זאל האבן אסאך אזעלכע שאלות, you do the right דין and you should make a lot of money on it. איד. So די דין איז שטאנען דא פארוואס אז מ'דארף עס ארויסנעמען ערב שבת. Now דאס איז א וויכטיגע שער הציון, if somebody wants has די שאלה. שער הציון ברענגט די חיי אדם, שער הציון איד, זאגט די חיי אדם זאגט אז אויב ס'איז מקום צורך גדול יש להתיר ולמכור לו מקום במקום שיש עירוב ולסמוך על טעם הראשון. יא? וואס מיינט צורך גדול? אה, דאס איז א, דאס דאס דארף מען יעדע, every, every מעשה דן דן זיין פאר זיך. אבער וואס וואס שטייט דא? ס'שטייט דא די דין איז אז אויב במקום צורך גדול, קענסטו פארקויפן די פלאץ. שטימט? יא. יא. Next. אם ייחד. אם ייחד. סרוסם. איז, אה, I'm sorry, נישט געלערנט די רמ"א. זאג די גמרא, יש, יש מתים שיוצאו איין יהודה בשבת, די גוי זאל ארויסנעמען אין שבת, אויב ייחד לו, אם ייחד לו איין יהודה מקום מבעוד יום, בבית ישראל, אויב האט ער מייחד געווען, דאס איז דיין פלאץ, בבית ישראל, this is your place. דאן ווערט ער זאגט דאס איז דיין פלאץ, דו קענסט האלטן דיין זאך און זיין מותר. יש להחמיר, ואין כמוהו משיח חי. Sorry. יש להחמיר, זאגט די הייליגע משנה ברורה אם ייחד, ס'איז גוט איד, עס איז דא די די כאילו כבר מונח בבית של איין איד, יש להחמיר. ווי געזונט. אוי אוי. Need a drink? יש להחמיר, כדי שלא להרגיל האינו יהודי בכך, כדי ער זאל נישט ווערן צוגעוואוינט. ואין אחרונים שעוסקים מיט די מדינה אין להקל בזה, נישט נאר אז זאל נישט ווערן צוגעוואוינט דעם וועט זיין א פראבלעם. א עכטע דין, דאס איז א עכטע דין אז מען פארלאזט נישט אויף דעם שיטה. די קיימא לן זאגט די גמ' חמץ, דלא מהני יחוד לא מקום, ס'העלפט נישט קיין יחוד מקום ביי חמץ, אז דו ביסט מייחד א פלאץ און דאס איז זיינס, it's not good enough. יא? גם שרואה סבור שישראל ציוה לך מצידי, דער וואס קוקט מיינט אז די איד האט אים געהייסן ארויסנעמען, אבל כאן אין להקל בזה, אלא במקום הפסד וצורך גדול. ואם אינו יהודי אלים, אויב די איינער די גוי איז א אלים איז א שטארקע מענטש און ער צווינגט, יש להתיר אפילו בלא ייחוד לו מקום, כהאי גוונא, לא גזרו חכמים. כ'מיין נישט דווקא שטארקע מענטש, איז א powerful מענטש, מ'דארף מורא האבן פון אים. כתב עולת תמיד, נראה דאם השכיר את החדר לאינו יהודי בפרוטה על משך ימי שבת, אויב האסטו פארדינגען די פלאץ פאר א קליין פאר א פרוטה אין שבת פאר א small price, איז אין להחמיר כלל, פארוואס האסטו אים פארדינגען די פלאץ? יא let's say you selling your garage, your car garage פאר א דאלער פאר שבת. עס הייסט ער נעמט ארויס זיין גאראדזש, אזוי האלט די עולת תמיד. יא? אויף דעם זאגט אבא נאר געווארום שהאחרונים כותבים דאפילו בשכירות חדר אין לסמוך אפילו עס פארדינגען די פלאץ איז עס אסור. און אזוי זאגט די און אזוי פסק'נט מען. וואס איז די טעם פארוואס מען פסק'נט אזוי? ווייל מען נעמט אן אז שכירות איז נישט קניה. שכירות פון א גוי איז נישט קונה ממילא עט עס זיין אסור. בית? You with me? Let's do half פון בית. אינמיטן די ליין בגדול לקובץ. אונז האבן שוין גערעדט אפאר מאל פון דעם, דא רעדט ער דא רעדט דער מחבר קלאר אויף א אויף א קובץ טאקע, אויף א. קובץ מיינט א cleaners. א cleaners. מען געט זיין דו געטסט דיין בגד פאר א cleaners, אינו יהודי ועורות לאבדן, אויסצוארבעטן הויט, יא? עור. סמוך לשחר קענסט געבן גלייך פארנאכטס. מעג מען עס טון? פארוואס? ווייל די ווארט איז אז עס איז קצץ אם קצץ לא דמי או שעושה אותם בטובת הנאה, ער טוט עס בטובת הנאה, והוא שלא יאמר לו לעשות בשבתות משום ער זאל עס טון אין שבת, וגם יעשה אינו יהודי מלאכה בביתו, די גוי דארף עס טון ביי זיך אינדערהיים, ער טאר עס נישט טון. ביי דיך אינדערהיים, בעצם האט שוין געהאט געלערנט דאס, האט צוגעברענגט דא א גאנצע צייט פאר ריישן איר בית. ליתן בגדיו והיתן לשאר מלאכות והטעם לכיוון דקצץ לו דמים בעד מלאכתו ווייל ער האט אפגעמאכט א פרייז פאר זיין געלט, ואינו מקפיד עליו שיעשה תיכף זאלסט טון גלייך נאר קענסט עס טון אפילו ווען דו ווילסט, פרייטאג, זונטאג, צו כיוון דאומר שבת דעת רב שכבוד למעלה להשלים מלאכתו ווען ער טוט עס אין שבת טוט ער עס פאר זיך כדי צו ענדיגען שנעל, סמוך לחשיכה, ער דארף עס, ער קען עס געבן אפילו סמוך לחשיכה, ובענין שיוציא גם כן, פתח ביתו בעוד יום, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'דארף אז ס'זאל ארויסנעמען פון זיין הויז ווילאנג די זון שיינט נאך, און אדער ווען ס'איז נאכנישט בין השמשות, אדער קען זיין פון די שקיעה דארף מען מחמיר זיין. יא, אם קצץ, איז געשטאנען אויב ס'קצץ מיט דהיינו סך ידוע ולא שכר יום, עס איז אפגע עס איז קלאר ווי סאך ער וויל אים צאלן נישט קיין שכר יום. ועיין בסימן רמ ז סעיף ב', דאם התנה עמו שיתן לו שכר ויתפשר עמו, אויב ער זאגט ער האט אים געגעבן א געלט, ער האט אים געזאגט קלאר ער גייט אים געבן געלט, אבער ער גייט צום סוף אפמאכן, מען גייט זיך אויסקומען צום סוף ווי סאך געלט מען גייט אים געבן אף על פי שלא פירש כמה יתן הוא דינו כקצץ, בזמן הזה כלים לקובץ, סתמא דינו כקוצץ, דא זאגט ער זייער א שיינע הדין. היינטיגע צייטן אז דו געסט דיין זאך פאר א קובץ, פאר א dry cleaners let's say, בסתמא דינו כקוצץ, דקצבתו ידועה. That means, you go to the cleaners, give your רעקל, דו פוצט דיך אפ. האסט אים נישט געפרעגט ווי סאך ס'גייט זיין. מותר אדער אסור? תירוץ איז מותר! Because there's a price! דו ווייסט גראדע נישט די פרייז, אבער ס'דא א פרייז ווי סאך קאסט א רעקל צו clean ען. חוץ אויב ס'איז א גנב, he's trying to rip you off and every person gives a different price, עפעס א אנדערע פראבלעם, then you know you're not gonna come back to him, but א נארמאלע cleaners האט א פרייז פאר יעדע זאך, ממילא איז עס מותר. וכן המנהג משל תנא ערב שבת סמוך לחשיכה. בטובת הנאה, וואס שטאנד דא בטובת הנאה? אז מעגסט עס געבן מיט טובת הנאה איז אויך מותר. וואס הייסט טובת הנאה? היינו שנתרצה רבינו יהודה לעשות לו בחינם, די גוי וויל עס טון בחינם, אבער נישט דמסתמא הוא בשביל איזה טובה שעשה לישראל מתחילה. אז א גוי וויל עס טון בחינם, מסתמא וויל ער עס טון ווייל א ווייל דו האסט אים געטון א גוטע זאך אמאל, און now he wants to pay you back, איז also like he's איז כאילו קצץ, דאס וואס דו האסט אים געגעבן די פריערדיגע גוטע זאך איז like קצץ. דא ווייסט מען א גוי טוט נישט א טובה סתם אזוי, he always has a back end reason. ער האט עפעס א reason. און בעצם מ'האט שוין אמאל געלערנט וועגן דעם, מ'גייט שוין זעהן, מ'האט שוין געלערנט וועגן דעם אין סימן רמ ז, און די בעצם די next time מ'לערנט עט מען לערנען אז טאקע די רמא זאגט אז ס'איז נישט אזוי פשוט, אבער די מחבר שיטת המחבר איז אז א גוי טוט עס בחינם איז עס הייסט עס אזוי ווי קצץ. ועל כן אדעתא נפשיה עביד ער טוט עס אויף זיך אליין לעשות בשבת אז ער טוסט אים נישט זאגן זאלסט טון אין שבת ואם אמר לקובץ אויב האט ער געזאגט פאר די וואשער ראה שאני צריך במוצאי שבת איך דארף עס גלייך מוצאי שבת כגון שרוצה לישא מיד מוצאי שבת ער זאגט tells the cleaners you don't have to do it on שבת, you can do whatever you want, but מוצאי שבת I need it. It's a joke. אויב ער קען עס נישט טון, לאמיר שוין זען. אויב ער קען עס נישט טון פאר שבת אדער נאך שבת, איז מער ווייניגער זאגסטו אים אז ער מוז עס טון אין שבת. כגון שרוצה לישא מיד מוצאי שבת, גם כן אסור אפילו קצץ, דכיוון שאי אפשר לגמרי אלא אם כן יעשה בשבת, הוה ליה כאילו אומר לו בפירוש שיתכוון לשבת, הלא שליחו. איז אזוי ווי ער זאגט אים, טו עס בפירוש אין שבת. בביתו, דארפסט ארויסנעמען אז די גוי זאל עס טון ביי זיך אינדערהיים נישט ביי דיך אינדערהיים, לאמיר נאך איין שטיקל, רצה לומר שלא בבית ישראל, דאז מחזיק כאילו עושה שליחות בשבת, ווייל אויב ער טוט עס ביי דיך אינדערהיים זעט עס אז ער טוט דיין שליחות חיי אדם בית ישראל, אונז האבן שוין געהאט געלערנט אז אויב ס'איז א זאך וואס איז קלאר אז זי טוט עס פאר זיך, זי איר אייגענע קליידער וואס איז קלאר, אדער זי טוט א מלאכה וואס איז קלאר זי טוט פאר איר, זי שפילט מיט זייער אייגענע phone, איז איז מותר, כזה חיי אדם בבית ישראל אסור אפילו אם הוא דבר שמנהג כל בני העיר לעשות בקבלנות, יעדער איינער דא טוט עס אין א וועג פון א היתר, ולא אסור לחשוב עליו בזכי יום, קיינער וועט נישט זאגן אז עס איז זכי יום, ווייל יעדער איינער טוט עס אין א וועג ווי עס איז קצץ, איז גם כן אסור מטעם זה דיום שציוה לעשות בשבת, אפילו אזוי וועט זיין אסור. Okay, וואס stop מען דא היינט? דאכט זיך I think we מ'האט געדארפט לערנען ביז די end פון די עמוד היינט, but I think עס נעמט שוין צו לאנג, stop over here. גרויסן שכוח, thank you so much, אלעס גוטס.